khung che meche khorang kerei bolongni toksa tongmlini khorang bai tongto thok Muito manpiro nana thaku dai chuchuchuchui ni yakromoi cherai ni jorao kami kami takhuk bukhu rongni oro ma bere mari kok rogno Muito manai belai kheno khasrangai phayo phiaba bisi brum brum bu phangbelai kacham krai katal engmani hai tabuk bisi 2020-25 phai shokpai kha lukurokni tomung chamung slaijak phano slaijak liya kacham gunjalima kamini lukurokni Kamini bufang wafang toksa tongmlini khorangno khanawi tongthok phano bukha hui ma kasawi ma phayo bahai hinke tabukni jorao phano muichuk muirang reke layei ha tgola paipaya rojor layei tui naituk layei tui thopsani bagai walai layei ma tonglai jao u gunjlima kamini lukurok Asuk bisi engkha water supply ni facilities rok manani le kok batna regradi manjayako ringko akaisha phano eba kheba maktu kongsa phano kamini lukurok tamo ponchedo asuk phano de fan karikha ringko akaisha renani eba kheba maktu kaisa renani tei silasuri block ni asuk phano de fan karikha obo sara thangkangke belai kheno khayok makok prosasoni borok waisa phano ol gonjelima kamio phaiya tei 43 constituency ni MLA ni kokno sawi khnarkha Phulendra Tripura bai Ukendra Tripura Porba khwatui bate harong mane tamang thai Kini men lai ta tui nangai phli tui hot ar rasta Ini subida sini tinta beshi khap Ire nongni ire MLA rok phaya dai phairok ri phaya MLA rok phajak ja ge phaile phajak phaimani tui rene apni saple Bo kosi sak kosi babo Duga phaimani Buini oro samurok tangai maikhaktung thaikhatung hatiwati langai berman akran rok pai tui phayei masamani dungjalni koktuma যেমন যে ফালেরও মাছর একদম মিকলা খুব ফ্লাইরও মিখুনগান্দ্রি ফ্লাইরও মাছর আসলে কয়বো মাই মেলিয়া বড়বন্দ্রা হাজিরা বাহখা Chung perang kri hnimaina tongo phiaba hockey bothraisek siminno jungo shakha tithyo Tripura মানে বিধানসভানে আগে এমএলএ ওয়া ফেলে ফেজা বিধানসভা ফলাইয়ে বিজির একবার ফলাই ফেজা লাবো সাজাই রে তৈ রফাইনাय কারণ রফাইনাय কারণ কাম রফাইনাय কারণ গ্যাং রফাই মানে দিস্তাব খরসক মানে ফাজিয়া খর কম ফাইयो একদম যে সবাই ফ্রংহা Tabuk naitai abono u awai mungni yagulo gunjelima kamini lukrok ni bagai khorsasuk khasignai de tongno tui chung phirang tei lamani bagai